Council along anghoi pen chinui pusi ilitum pubom. Chekroi ke dei. Ilitum alanglitum aphan council kapangni phrong ke dongkol isi bak nangpining aphan kali, hemso nangpining pu aphan kali. Ilitum border longle kacheraikomji aphan, Sixth Schedule kapangtang nangji aphan, lapen hemprek palongvek nangji aphansi ilitum alangphan council kapangni dam. Sita pini arni ilitum theklongledet. Lasi non ke rat atum tame kachini pangchenglo. Ilitum asar J I Kathar Sixth Schedule aron alam kecheng pen pini arni anta ingtonte si ilitum rong rup along kethan dam, kethan pajirme dam ilitum thekpon longlo. Lason thakthaksi labangso awareness mate cheroktok dak Bithung a constituency penta dotanglo pu neli ning theklong pini thekpon tangtanglo. Kalang ke dei. Lasi APHLC asongja atum J I Kathar sir det kalilo, lapen APHLC abitung aski leaders atum det kalilo, ilitum kadokave rong aso atum anta council kachari nanglitum thekthe tanglo pu abangke kejong aporlo. Dei, athema ilitum aphan nangchobai ning anta nangchobai-etlo. Ilitum aphan nangther ning anta nangther-etlo. Nangkenam ning aphan ta ilitum aphan bor-ilo. Ilitum aphan nang-un-edetlo. Non abangke APHLC jongsi power vanglo pulo tangte, ilitum akemang separate voter list ilitum kasemarji ajakong, hala tame kechunji aphansi ilitum chesik dinglo. Kali mati. Lason thakthaksi ilitum non kaprek kaprek asai dolang keklem nangji. Ilitum theklongji non hala Tripura det along tame bang methang Tripura det kelongtanglo, labangso det non alanglitum kachehang nangkok kopi apotlo. Nanglitum mathatha. Tripura det ke bang state long-etlo. Sita non amethang Greater Tripura Land pu kopi apotlo chehang nang ke. Kachehang nang abangke lahenlo, haladak tame Bangladesh pen kevang a Bangladeshi atum Tripura along chethapdun hup ama hadak abangke Bangladeshi non cheraidet lason. Lasi, ilitum ladak Karbi Anglong ta, ilitum jongsi angtang pen kevang amuluk aphan jongsi pacheraibom, Kopili ta pacheraidet, Bokajan ta pacheraidet, Deopani ta pacheraidet, non next ke konane achi Bithung lone, Hamren lone, ha Chinthong lone kacheraiji. Lahai jongsi ilitum pacheraidet pulo tangte, ilitum ta Articles 244A kehangji ajakong ta ilitum chelongledetji. Lasi non ilitum ajakong kedo ako, lapen ilitum asar J I Kathar ingtangkring ako, ilitum labangso along kacherapdunji aphan kadokave ta bor-i nangpo. Kadokave ta chekroipetlo kadi. Lahenlo, lasi neli apor enpon-elo, ilitum along central ali de kadokave aphanta ning kangsam akachoro pajirsi nanglitum angno lam keja ingtonpon koklo. Kardom.